Arena hapon mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baretang maruluwas sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB sa mga baretang ngunyan para sa aga. Inutuntang bareta halid dyan sa luwas. Si Luwens Barsena. Luwens kamen. Inumaw ni Southern Luzon Commander Major General Bartolome Vicente Picaro ang Naval Forces of Southern Luzon o NAVFORSOL dahil sa esperto suskainin na makataon in serbisyo asin makaraning sa mga komunidad basta tahawan ng pandemya. Ini ani pinagunambitan sa DZGB News di Bacaro pagkatapos sa iyang mahiling ang manlay nga na espertos kanasambit na komandansya sa panginginot ni Commodore Jose Maria Ambrosio Espeleta. Ang regular na pagpapatrolya asin padagos na pagtao sa komunidad ni mga manlain-lain na serbisyo arog kan ginibo kasuhapon sa Barangay Lamba kan syudad na nagtaon in libreng barber services, feeding program asin mangrove planting. Nakulang bagay daw ini sigun kay Bacaro tangani nang mairani sa komunidad ang mga bukbukan na gobyerno. Sigun man kay Bacaro padagos man sinda na nagmamonitor asin na kung nagkaigwanin mga katunungan sa palibot kang Southern Luzon, dakula daw ang naging papel ka NAVFORSOL asin sa may kinaraman sa siring na bagay, padagos sinda kaini na nagkakoordinar tangani nang mangyari na pangaturugan na pag-abot kan mga aldaw talagang matuninong na ang pase orden sa bilog ng Southern Luzon bako sanang sa Kabikulan. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Suminakat na sa 16 ang bilang kan mga personang nagkagaradan dalan sa pagrapado kan uminaging bagyong Julina. Base sa datos kan Office of Civil Defense kan Calabarzon, nadagdag sa bilang kan mga nagadan si Ariel Fabino, 56 anyos na hali sa Pagbilao, Quezon matapos na malamos asin matagpuan sa San Juan, Batangas. Kaya naman sa nagadan ang 19 anyos na si Rodel Manalo kan Tayabas, Quezon na nalunod matapos baloon na magbalyo sa Mauban Town. Padagos man ang verifikasyon kan mga otoridad kung may nagadaan sa Calabarzon. Sa ngunyan, umanabot na sa siyam ang mga nagadaan dalang sa bagyo na hali sa Eastern Visayas, dolo sa Masbate, sa Bicol, asin saro sa Marinduque. Kabilugan na 109,680 katawo man ang naapektaran kan kalamidad hali sa Eastern Visayas, Central Mindanao, Bicol, Mimaropa, Calabarzon, Central Luzon, asin Metro Manila, base man sa datos ka National Disaster Risk Reduction and Management Council. Aprobado na ang Interagency Task Force Guidelines na may kinaaraman sa piglalauman na implementasyon ng pilot test para sa gigibuhon na alert level system sa National Capital Region. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na sa nasabing policy shift na nakatalaan na nagibuhon sa mga masunod na aldaw, magiging duwa na sana ang quarantine classification na ipapasunod siring man sa Enhanced Community Quarantine asin General Community Quarantine. Siring man ang mga do's and don'ts na ipapasunod depende sa alert level na nakabandera sa sarong lugar. Miyaras na katakod kan assessment as in validation kan Department of Agriculture na puminakol sa ngunyan na 324 milyones pesos ang danyos perwisyos kan uminaging bagyong Julina sa sektor kan agrikultura. Sigun sa DA, maabot sa 14,331 mga paraoma asin parasira ang apektado sa Central Luzon, Calabarzon, Bicol, Western Visayas asin Eastern Visayas. Partikular na rinaot kan bagyo ang tinanom na paroy, mais, palaisdaan asin mga atama na hayop. Sa ngunyan, sinabi kan DA na posibleng madagdagan pa o mabawasan ang numero kan kabilugan na danyos kan bagyo, mantang padagos manggiraray ang sindang pag-aadal sa epekto kan bagyo sa produktong agrikultura. Mantang nagko-coordinar man ang DA sa indang regional offices para maaraman kung saan i-distribute ang ayuda. Sharing kan distribusyon nin Quick Response Fund, magiging maray ang apektadong lugar, distribusyon nin seed o similya nin mais, gulayon,
paroy, bulong asin iba pang pangangaipo para sa mga atama na hayop, survival asin recovery o SURE, loan program of agriculture, credit Policy Council, asin Philippine Crop Insurance Corporation na magagamit nin mga paraoma. Gigibuhon na sa nga final kan all expert groups ang rekomendasyon para sa booster shots. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na iniipapadara pa sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease as in vaccine cluster. Apura kaini base sa NVOC Advisory Number 52 on COVID-19 vaccine hali sa COVAX facility, dapat padagos na gamiton sana sa priority groups A1, A2, A3 as in A5 categories. Initanganing masiguro na maabot ang mga nangangaipunin bakuna, lalo na ang mga bantadon sa virus, pati naman ang mga tios na populasyon sa nasyon. Dagdag na Bareta ulit dyan sa luwa si Ans Galero. Ans, kamen. Padagos ko niya na nakikipag-coordinar ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay Provincial Office sa manlain na LGU, hindi sa probinsya kan Albay tangani na maaraman ang estado kan sa indang drug clearing operation at sa drug clearing program. Ehemplo din yan sa pagtipo na ni PDEA Albay Provincial Office IA Noel Bigel kung saan nakipag-meeting ini kay Legaspi City Mayor Noel Rosal asin man kay City Anti-Drug Abuse Council OIC Ricardo Fontanilla may kinaraman sa manlain na inabagay na dapat diskuteron sa programa kontra sa illegal na droga. Sigun kay Brigel, kaya po natutukan mo yun sa syudad kan Legazpi and Barangay Drug Clearing Program at yun man ang supply and demand reduction campaign tanganin na padagos ng makortar ang impluensya ng illegal na droga sa manlain na barangay sa syudad kan Legazpi. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Nagabot na sa nasyon ang karagdagan na 1,500 doses nin Sinovac vaccine sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 2, Lunar kan Flight PR359. Personal ining sinabat nin the National Task Force Against COVID-19 Special Advisor Dr. Ted Herbosa, National Task Force Francil Margaret Taborlupa, asin NTF Clifford Nicanor Basco, paliwanag ni Vaccine SAR Carlito Galvez na parte ang mga bakuna kan 16 milyones doses nin Sinovac vaccine na maabot sa Pilipinas ngunyan na Setyembre. Mapautob ang Kamara de Representantes nin bagong work arrangement dahilan sa padagos sa pagdakol kan kaso nin COVID-19. Sa orden ay pinuluwas ni House Speaker Lord Alan Velasco sa paagi ni House Secretary General Mark Oleandro Mendoza, 30% sana kan Appropriations Committee personnel na nakatutok sa budget hearing ang tutugutan na physical na mag-report sa trabaho. Ang mga guest na may importanteng papel sana sa budget hearing ang tutugutan na makalaog sa Batasan Pambansa Complex. Pinalawig pa ni Presidente Rodrigo Duterte ng saropang taon ang COVID-19 State of Calamity sa nasyon. Madurar ang State of Calamity sa Setyembre 12, 2022, apera na sana kung halion o palawigon giraray. Sigun kay Duterte, efektibo ini sa gabos na kaibana na ang national asin lokal na gobyerno kasabay kang padagos na pagkondukta ng COVID-19 vaccination program kan gobyerno. Sakop kini ang pagtugot sa gobyerno na gamiton ang mga magkakanigong fundo arog kan Quick Response Fund, pagmonitor, asin pagkontrol sa presyo kan nagkaparang pangenot na barakalon, asin pagtataonin pangenot na pangangiipo sa mga apektadong populasyon. Ipinag-order man ni Duterte sa gabos na law enforcement agency sa tabang kan Forces Armadas kan Pilipinas na mantineron ang katuninungan asin katrangkiluhan sa mga maapektaran na lugar. Sinabi kan Estados Unidos na andugang na 11.3 milyones dolyares na ayuda sa Pilipinas para masuportahan ang COVID-19 vaccine rollout kay niya mantang ang nasyon padagos na nakikipaglaban sa padagos sa paglakop kan Delta variant.
Ang gobyerno nag-extender nin mas mahigpit na Modified Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila sagod sa September 15, mantang isinibog ang enot na plano na magkambyo na sa mas toros na quarantine classifications. Apera sa pagtaunin bakuna, ang tabang kan Amerika sa pagikan na USAID para masuportahan ang National Response Plan tangani nga maisihan, mamanehar asin mabulongan COVID-19 lalo na sa mga bantado na populasyon kaini. Ipinahayag kan Department of Labor and Employment ng kaibanan sa mga naapektaran kan COVID-19 pandemic and youth employment program kan gobyerno. Base sa datos kan DOLE, nagbaba sa 42,055 ang numero kan mga beneficiaryo kan Special Program for Employment of Students o SPES kan 2020. Mas sa baba ini kumpara sa narestrong 123,351 kan taon 2019. Nailingan man ang pagbaba sa numero kan mga beneficiaryo kan Government Internship Program kung saan 25,929 sana ang sendang na ilatag kumpara sa 45,121 kan 2019. Paliwanag ni Labor Assistant Secretary Dominic Tutay na bako sufficiente ang fondo kan ahensya na nagahali sa nakaparang pribadong sektor asin gobyerno lokal. Sinabi niyang digdininda pikukuha ang kwartang pambayad sa serbisyo kan nagkaparang jóvenes. Nagbibilog ang Moderna Incorporated nin sarong bakuna na pinaghalong booster shot asin flu shot kontra sa COVID-19. Piglalo man kan kumpanya na magana ang siring na bakuna kontra sa respiratory syncytial virus o RSV na pwede nga maging annual shot. Sinabi ni Moderna Chief Executive Officer Stephanie Bancel na sinda naniniwala na dakula ining oportunidad para sa inda kung pwede nindang darahon sa merkado ang mas halangkaw ang efficacy kan respiratory annual booster shot. Siyang sinabi na sinda naniniwala na ang Moderna ang primerong madara kaini sa merkado dahil ang ini ang importanteng oportunidad. Nagbilog na ng Task Force, ang National Task Force Against COVID-19 na mabantay sa supply ng oxygen sa Pilipinas. Sigun kay Presidential Spokesman Harry Roque na papanginotan ni kan Department of Trade and Industry katuwang ang Department of Health. Trabaho kan task force na maggibo asin magpaotob ng mga polisiyang may koneksyon sa supply ng oxygen sa nasyon na magagamit sa paglaban sa COVID-19. Nagkapara sa mga departamentong miyembro kan task force ang Department of Interior and Local Government, Department of Energy, Philippine Ports Authority, Bureau of Customs, Metropolitan Manila Development Authority, asin ang mga local government units. Ang pagbilog ng task force, enot naman na pigrekomendar kan IATAF na Technical Working Group. Nagpaluwas nin memorandum si Ombudsman Samuel Martires sa pagpapalawig sa investigasyon kon Office of the Ombudsman na isabay ang gabos na manunungod sa alegasyon sa overpricing sa personal protective equipment. Siyang sinabi na ang memorandum manunungod sa pagpapalawig sa investigasyon kan investigation team kibanan mga alegasyon may relasyon sa palabaw na presyo kan PPE asin iba pang COVID-19 na related supplies asin mga ekipahes. Sa lindong kay niya, kasabay sa alegasyon anday paggamit min ibang medical supplies asin mga ekipahes pati na ang mga pigsasabing paso ng mga bulong. Tinawanin doon ni dating Presidential Advisor asin Chinese businessman Michael Yang na da siyang koneksyon sa Pharmaceutical Corporation. Sa pagi ng sarong interpreter, sinabi ni Yang sa hearing kan Senate Blue Ribbon Committee may kinaraman sa pagbakal kan gobyerno ng pigsasabing overpriced na face mask, personal protective equipment at iba pang medical supply. Sa pag-apot ni Senador Lacson sa Senate hearing, sinabi ni Yang na sa mga news report man sa niya na araman ang mananangod sa kumpanyang Pharmaly. Pero sa huri, inako ni Yang na siya sana ang nagpamidbid na sa mga taga-Pharmaly sa supplier ng face mask sa China. Pinatutuwa naman ini ni Lincoln Ong, Director kan Pharmaly, na nagsabing para sa pagpamidbid si Yang Mansana ang nagagarantiya sa mga supplier na magkakabayad ang kumpanyang Pharmaly.
Duwang legisladores ang nagbubusol na matawan dugang na 2 bilyones pesos para sa 2022 national budget ang Office of the Vice President kasunod ka naging tapyas kan gobyerno sa budget kaini anin haros 200 milyones pesos. Tinawanin doon ninda ETA Teachers Party List Representative Franz Castro asin Kamsur Representative Gabriel Bordado na sa kadakol na program kan OVP para sa pandemya magkakanig usa na nga dugangan ang budget asin daiman dapat bawasan. Sinabi ni Bordado na ang OVP honestong minagasto sa indang budget at tanganing may padagos ang kamautan na maprotehiran asin mapromoter ang karahayan kan mga namamanwaan. Sinabi ni Justice Secretary Menardo Guevara na pwedeng masirip kan Commission on Audit ang sa subsidyo na naresibe kan Philippine Red Cross halis sa gobyerno. Ipinalawanag ni Guevara na base sa Constitution, may poder ang COA na makapagkondukta nin post-audit sa mga paggastos ni sarong non-government entity na nakakaresibe nin subsidyo halis sa gobyerno. Sinabi niya na ang Philippine Charity Sweepstakes Office may subsidyo sa PRC. Ang pahayag na ni kan Secretary, pagpapakusog siya na sa pahayag kan Malacanang na pwedeng magkapagkondukta ng special audit ang COA sa Red Cross na ang chairman ay si Senador Richard Gordon. Enotang sinabi ni Duterte sa pakikipagsimbagan niya kay Gordon na nangangenot sa investigasyon sa Senado sa COVID-19 funds kan Department of Health. Tinawanin doon ni COMELEC Chair Sheriff Abbas na ang mga rehistradong botantes na may COVID-19 tutugutan na makaboto sa masunod na eleksyon. Iniyan sa iyang kasimbagan sa kahapotan ni Zamboanga City Representative Manuel Dalipe kung ang mga rehistrado nga botante na napatunay na positibo sa COVID-19 pwedeng makaboto sa 2022 elections. Siyang sinabi na gigibuhanin paagi na magkaigwan in isolation center sa kada polling center kung kaya si blagman ang mga ini in kaso talagang konfirmado ang positibo sa virus. Idinagdag pa man ni Abbas na daiman tutugutan ang mga poll servers na magserbi sa eleksyon kung ang mga ini positibo man sa helang. Apisar kan halangkaw na COVID-19 cases na katalaan ng bukasan ang Boracay sa mga piling turista. Sigun sa otoridad, solamente ang mga turista halis sa mga lugar na nasa General Community Quarantine asin Modified General Community Quarantine ang tutugutan na makalaog sa isla. Apisar kini padagos pa man na ipapatob sa Boracay ang mga regulasyon aron ka negatibong RT-PCR o PCR test na ginibo 72 oras bago ang pagbiyahe. Kaya puan man ang magpailing nin proof of booking sa mga hotel asin QR code na gagamiton sa paglaog sa nagkaparang establishmento. Nagtutubot ang lokal na gobyerno na nakakasakop sa Boracay na dakulang tabang ang padiit-diit na pagbangon kan sa indang ekonomiya. Pig-aadalan na kan COMELEC kung magkakaigwanin ikaduang bidding para sa dagdag na vote counting machines na gagamiton sa 2022 elections. Sinabi ni COMELEC Chair Sheriff Abbas na nagkaigwanin failure of bidding na enot nindang ginibo dahilan ta nakulangan ang Smartmatic sa 600 milyones pesos na kabayadan kumpara sa indang magiging gastos. Ang nasabing bidding para sa dugang na 10,000 na VCM tanganing mapababa sa 800 na botantes sa kada clustered precincts. Saro sa pagbabawas sa mga botantes, kada clustered precinct sa COVID-19 na measure kan COMELEC. Iyan mga tugang nga detalles kan mga Bareta ngunyan para sa agadigdi sa Radio DZGB. Sa pangalan kan mga pagariba, Manny Totanya Salado Technical. Kami po ang nagatod kan Bareta. Ako po si Francia Borras. Ako man po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay.